Shwmae pawb, croeso i'r fideo yma ar sut i ateb cwestiynau ar hyd arc, arwynebedd sector a segment yn y gymwyster Mathemateg Safon Uwch, a mae hwn yn berthnasol i'r arholiad sef 1.3 Mathemateg Pur B. Iawn te, wnawn ni ddechrau trwy trafod radiannau, neu radians yn Saesneg. Mae hwn yn mesur newydd o ongl, so siŵr o fod erbyn hyn chi wedi bod yn gyfarwydd iawn gyda defnyddio graddau neu degrees ar gyfer eich cwestiynau chi i mesur eich onglau. Felly mae hwn yn radiannau, mae hwn yn cael ei ddefnyddio yn y fformulau sydd yn berthnasol i hyd ac arwynebedd sector. Felly yn y gorffennol, chi wedi mesur onglau mewn graddau. Mae 1 gradd yn 1 rhan o 360 gradd o gylch cyfan. Mesur arall yw radiannau. Y symbol ar gyfer radians yw C bach fel bod theta, gyda C bach yn golygu'r ongl theta wedi ei mesur mewn radiannau. Diffiniad radian yw bod os oes gennych gylch o radiws r, yna bydd hyd yr arc AB sy'n cael ei greu gan ongl o 1 radian hefyd yn r. Bydd y cylch sydd y radiws r a chylchedd felly o 2 pi r ac felly yn dilyn bod mae 360 gradd yn gyfateb i 2 pi radian. Mae 180 gradd yn gyfateb i pi radian. Felly ni chi ysgrifennu bod 1 radian yn 180 gradd rannu gyda pi. Mae'r cwestiynau yma wrth gwrs yn cael ni yn defnyddio cyfrifiannell yn uned Mathemateg Pur B. Felly pan ni'n cyfrifo, os ni yn defnyddio ffwythiannau trigonometrig fel sin a cos, bydd angen i sicrhau bod ni'n cyfrifiannell yn y mod radiannau, so mod rad yn hytrach na degrees. Dyma ddau fformwla bydd angen i chi wybod ar gyfer cyfrifo a datrys problemau hyd arc ac arwynebedd sector. Felly mae hyd arc, ni eisiau wedi diffinio fe fel bod 1 radian yw'r ongl, ble mae hyd yr arc yn hafal i'r radiws. Mae hyn yn golygu bod y fformwla gyfer hyd arc yn un syml iawn os ni'n gweithio mewn radiannau. Felly ni'n galw hyd yr arc yn L ac yn hafal i r lluosi gyda theta. A bydd theta wrth gwrs yn gorfod fod mewn radiannau mwyn i'r fformwla yma gweithio. Mae angen i chi ddysgu'r fformwla yna, dyw hwnna ddim yn cael ei roi i chi. Bydd arwynebedd sector wedyn ni yn dilyn y fformwla canlynol bod arwynebedd sector yw hanner lluosi gyda radiws wedi sgwario lluosi gyda theta. Eto bydd rhaid i theta fod mewn radiannau. Mae hwnna yn cael ei roi yn llyfryn fformulau, ond byddwn ni'n awgrymu bod e werth dysgu hwn hefyd. Mae llawer o'r cwestiynau chi'n mynd i delio gyda hyd arc ac arwynebedd sector yn gofyn i chi ddefnyddio llawer o algebra ac ail-trefnu fformulau ac amnewid mewn i'r fformulau yma mwyn cyfrifo darnau o sector neu segment o gylch. Fformwla arall sydd angen i chi wybod yw arwynebedd segment. So pan fyddwn yn mesur yn onglau mewn radiannau, y fformwla gyfer arwynebedd segment yw hanner r wedi sgwario lluosi gyda theta tynnu sin theta. Eto dyw hwn ddim yn cael ei roi i chi a bydd angen i chi ddysgu fe. Enghreifftiau o segmentau, so le mae'r fformwla yma'n dod o yw y fformwla ar gyfer arwynebedd sector tynnu fformwla ar gyfer arwynebedd triongl, gan bod segment yw yr gwahaniaeth rhwng y sector a'r triongl. Felly chi'n gallu gweld hwn yn rhif 1, mae ydych chi fformwla arwynebedd, mae ydych chi sector clir fyna, y sector yn eich, os na uwch o le'r sector i chi, hwn yw'r sector chi, fan hyn, so fformwla hwnna wrth gwrs yw hanner r sgwâr theta, a wedyn mae gyda chi driongl clir mewn fan hyn, a fformwla hwnna yw hanner r sgwâr sin theta, felly wrth tynnu'r ddau, mi gewch chi y darn sydd wedi lliwio'n binc, sef eich segment chi. Enghraifft arall o segment, gellwch chi fod mewn sefyllfa le mae fe fel hyn, so bydda angen i chi, os chi'n gweithio mas y darn gwyn fel segment ar gyfer rhif 2 fan hyn, chi tynnu hwnna i ffwrdd o arwynebedd cylch cyfan wedyn ni gael y darn melyn. Neu, beth gellwch chi wneud fan hyn yw, gellwch chi wneud hanner r sgwâr theta ar gyfer eich sector chi, sef y darn hyn, a wedyn gellwch chi gweithio mas yr triongl yma a adio fe ymlaen, so byddwch chi'n adio ymlaen hanner r sgwâr sin theta. So mae hwnna'n falle yn ffordd gwahanol
o cyfrifo y segment hyn, achos mae fe'n y sector a'r triongl gyda'i gilydd, lle yn yr un gyntaf y gwahaniaeth rhwng yr sector a'r segment yw e. Ond yn gyffredinol, hwn yw'r fformula, a hwnna'r un bydd angen i chi ddysgu. Mae hwn falle draw fan hyn yn ffordd arall, os mae chi'n fel rhif 2, falle taw adio'r sector a'r triongl bydd eisiau yna chi fyna. Yr fformula gyfer y triongl, wrth gwrs, chi wedi dysgu pan o'ch chi wedi wneud arwynebedd triongl yn y gwaith sin a cosine ym mlwyddyn 12, a hefyd, wrth gwrs, chi wedi defnyddio fe yn eich cwrs TGAU chi. Nawr bod ni wedi dod ar draws yr tair fformula gwahanol, mae eisiau ni nawr edrych ar rhai cwestiynau cyn bapur a sut ni'n defnyddio'r fformulau yma mwyn ateb cwestiynau gwahanol. Felly dyma cwestiwn cyntaf, un eitha syml, lle mae bron o fod jyst angen i chi ddefnyddio'r fformulau i ateb y cwestiwn. 2 marc yr un fan hyn, mae gen ni llun o cylch a mae sector cylch wedi cael ei dorri. Mae'n dweud wrthyn ni yn y cwestiwn bod gen ni radius o 4 cm a mae'r pwyntiau A a B ar y cylchyn fel bod yr arc yn 5 cm. Nawr, cwestiwn gyntaf yw, cyfrifwch yr ongl sy'n cael ei chynnal gan O gan yr arc AB. Felly mae hwn, fel wedes i, yn un syml iawn. Ni'n gwybod bod L yw y hyd ein arc, mae hwnna'n 5 cm. Ni'n gwybod bod radius ni fan hyn yw 4 cm. Ni'n gwybod bod gen ni fformula ar gyfer hyd yr arc yn yr theta. Felly bydd y 5 yn hafel i 4, lluos i theta. Felly gael theta yn syml iawn, ni'n mynd i wneud 5 rannu gyda 4 sy'n mynd i roi ateb o 1.25 radian. Felly gallwch chi roi cut bach ar y top, neu mae llawer o bobl yn just ysgrifennu radians ar ôl yr ateb fel yna. Felly cwestiwn bach neis fyna, le chi dim ond yn goffod defnyddio'r fformula i cyfrifo fe. Cwestiwn B yw darganfoddwch arwynebedd y sector O a B. Nawr, gan bod gyda ni yr ongl, mae gyda ni radius, dim ond amnewid mewn i'r fformula sector sydd angen. Felly dyma fe eto, arwynebedd y sector, bydde hanner yr sgwâr theta. Felly ni'n mynd i gael hanner lluosi gyda ein radius ni yw 4 wedi sgwario, lluosi gyda theta fi yw 1.25 radian, a os ni'n meddwl i hwnna'r cyfrifannell, ni yn cael 10 cm sgwâr. Newch yn siŵr bod yr uned gyda chi fyna, mae hwnna'n holl bwysig. Mewn rai cwestiynau lefel A bydden nhw yn cosbi chi os nad ydych chi'n rhoi'r uned cywir mewn. Symud ymlaen i edrych ar 2019. Nawr, mae hwn yn gwestiwn eto eitha boblogaeth, lle mae gen i llun eitha clir fan hyn o cylch gyda triongl mewn fan hyn, a wedyn chi gweld bod segment gyda ni ar y top fyna wedyn ynghlwm o A i B. Felly mae'n esbonio bod cord AB yn cynnal ongl theta, radian yng nghanol y cylch. Mae'r cord yn rannu'r cylch yn 2 segment, ac mae'r arwynebedd segmentau yn ôl y gymhareb 1 i 2. Felly mae segment mawr gyda fi ar un ochr, a mae segment bach gyda fi wedyn ar yr ochr arall. Felly, y segment mawr bydde hwn, wrth gwrs. So hwn yw segment mawr fi yn y gwyrdd fan hyn. So yna segment mawr, a mae segment bach dy fi wedyn ni yn y glas lam fan hyn. So nhw yw'r 2 segment. Nawr, os maen nhw'n cael ei rannu yn ôl y gymareb, arwynebeddau nhw'n cael ei rannu yn ôl y gymareb 1 i 2, felly fi'n gallu dweud bydde 2 o'r segment bach yn hafal i'r segment mawr. Gan maen nhw wedi cael ei rannu 1 i 2. Os chi'n dyblu segment bach, chi'n mynd i gael y segment mawr. Felly, cwestiwn A yw dangoswch bod sin theta yn hafal i theta minus 2 pi dros 3. So mae gyda ni fformulau ar gyfer arwynebeddau'r segmentau gwahanol.
A mae gyda ni fan hyn gwerthoedd gwahanol, a ni'n gallu wedyn ni cyfrifo beth yw fformula te ar gyfer y segment bach a'r segment mawr. Os ni'n amnewid mewn i hwn wedyn ni, dylen ni benni lan gyda hwn, na'r nod fan hyn ta beth. Felly, os fi'n dechrau yn gyntaf gyda'r onglau, os dim llawer o wybodaeth yw fan hyn, does dim radiws gyda fi, does dim gwerth theta gyda fi. Popeth mynd i fod yn hermau theta, a os chi'n sylwi yn yr ateb fyd, mae gyda ni pi yma fyd. Nawr, mae 360 gradd yn hafal i 2 pi radians. Eto mae fformulau yma ar gyfer segment arwynebedd sector ac yn y blaen, ni'n defnyddio theta fel radians. So, os mae 360 yw'r cylch cyfan, mynd i fod yn 2 pi. Mae hwnna'n golygu mae'r ongl yma fan hyn mynd i fod yn 2 pi tynnu yr ongl theta yna. Mae hwnna yn diffinio ein segment ni. Ein sector ni. So mae'r ongl yma ar gyfer y sector mawr a B. A byddai'r segment mawr yn cynnwys y sector mawr a B ac hefyd y triongl yma. Byddai'r segment bach wedyn dim ond lawr fan hyn. So mynd i chi defnyddio y fformula greiddiol ar gyfer segment ar gyfer yr un bach gan defnyddio ongl theta. A bydd ni wedyn yn gallu defnyddio yn yr ail enghraifft wyl ni pan nes i diffinio segmentau i chi, bydd rhaid i fi adio sector a y triongl i greu y segment mawr. Felly, gadewch chi wneud hwnna ta. So wnawn ni'r segment bach gynta. Felly, arwynebedd y segment bach. A just y fformula cyffredinol, achos dydy'r gwybodaeth ddim gyda fi. Felly hanner wedi sgwario theta tynnu sin theta yw hwnna. Sa'n gwybod theta, sa'n gwybod ar fi goffo gadael fel yna. Gallwn ni splito fe, a felly bydd hwnna'n helpu ni nes ymlaen. So gallwn ni ehangu'r cronfachau mas lle hanner sgwar theta tynnu hanner sgwar sin theta. Felly bydd hwnna'n helpu fi nes ymlaen a pa fi'n amnewid mewn. Arwynebedd y segment mawr felly. Na fe wedys i, mae hwnna'n mynd i fod sector ni gyda'r ongl o 2 pi tynnu theta adio ein triongl ni. So triongl wrth gwrs yw'r hanner sgwar sin theta. Felly gallai roi lawr hanner sgwar sin theta yw yr triongl. Adio wedyn ni hanner sgwar a ongl fi ar gyfer y sector bydde 2 pi tynnu theta. Fel wnaethon ni ddangos ar y diagram yn gynharach. Eto gallwch chi ehangu hwn mas i fod yn hanner sgwar sin theta. Adio ehangu hwn mas, gallwch chi hanner sgwar 2 pi tynnu hanner sgwar theta. Na fe wedys i, a sgwennu fe eto, ni'n gwybod bod 2 segment bach mynd i fod yn hafal i 1 segment mawr. Felly, os fi'n amnewid segment bach mewn fan hyn, a llos fi gyda 2, a roi'n hafal i y segment mawr, gobeithio mynd i gael trefnu wedyn i gael yr ateb i ni eisiau. Felly, byddai'n edrych fel hyn. So mae 'da ni 2 lot o'r segment bach. So segment bach oedd hanner sgwar theta minus hanner sgwar sin theta. Mae hwnna'n hafal wedyn i'r segment mawr. So segment mawr fi oedd hanner sgwar sin theta adio hanner sgwar lluos i 2 pi adio wedyn ni, tynnu
hanner sgwar theta. Fel yna. Nawr, wrth, mae bach o symleiddio fan hyn, ni chi rannu, mae 2 pi dwi fan hyn, a mae 2 hanner fyna, so ni chi cancel nhw mas. Fi hefyd ni chi cancel, os fi'n casio un gyda 2, mae'r hanner yn mynd i diflannu. Felly mae hwn yn gadael sgwar theta, tynnu sgwar sin theta, yn hafal i hanner sgwar sin theta, adio sgwar pi, tynnu hanner sgwar theta. Felly be fi moyn trefnu fan hyn yw, fi moyn cael yr sin ar yr ochr dde i matcho lan beth oedd yn y cwestiwn a popeth arall ar y chwith, really. Dylech chi sylwi hefyd, mae bob term nawr gyda sgwar yn y fe. Felly fi chi gweld hwnna. Os fi'n rannu trwyddo gyda sgwar yn mynd i ddiflannu. So hwnna'n symleiddio'n neis. A dylech chi sylwi oedd ddim yr sgwar i gael yn yr mynegiad oedd y cwestiwn yn rhoi. Felly, mae gyda fi theta, tynnu sin theta, yn hafal i hanner sin theta, adio pi, tynnu theta dros 2. Felly, na i bach o ail drefnu fan hyn i gael popeth sydd gyda sin ar yr ochr dde, gan taw sin theta oedd y ben ei hunan yn yr mynegiad yn y cwestiwn, a popeth arall ar y chwith fan hyn. Felly, fi'n mynd i gael theta, nawn ni tynnu'r pi draw, adio'r theta dros 2 draw, rhoi yn hafal i hanner sin theta, adio sin theta. Theta adio hanner theta, bydd hwnna'n 3 theta dros 2. Tynnu pi, a fan hyn hanner sin theta adio sin theta yw 3 sin theta dros 2 hefyd, neu 1 hanner wrth gwrs. Felly fi'n mynd i gael 3 theta dros 2, tynnu pi, yn hafal i 3 sin theta dros 2. I gael y sin theta ar ben ei hunan, byddwn ni wedyn wrth gwrs yn llosi popeth gyda 2 a wedyn rannu popeth gyda 3. Os fi'n neud hwnna gyda 3 theta dros 2, fi'n cael theta. Tynnu, mae hwn mynd i fod yn 2 pi dros 3. Yn hafal i, a wedyn wrth gwrs, bydd hwn yn mynd yn sin theta ar y diwedd. A dyna fe, dyna'r mynegiad o y cwestiwn yn gofyn amdano yn fan hyn. Cwestiwn arall i chi. Dyma cwestiwn cyn bapur o haf 2022. Mae diagram eisiau'n dangos uwcholwg o'r patio mae Eric eisiau adeiladu. Chi'n chi gweld sector eitha clir fan hyn. Dyma ein sector ni yn y melyn. Mae gen ni ongl, wrth gwrs mae'n radians, o pi dros 3. Mae gen ni driongl hefyd wedyn ni. Mae triongl dy fi lan fan hyn. A falle bydd yn ddefnyddiol i fi weithio mas hefyd. Fi ongl o pi dros 3. Nawr, mae gyda chi fan hyn ongl sgwar mynd i fod fyna. Nawr, wrth gwrs, chi'n gwybod bod 180 radian yn hafal i pi. Felly bydde, 180 gradd yn hafal i pi radian, yn mwy gywir. A sy'n golygu bydde 90 gradd, sef yr ongl sgwar, yn hafal i hanner pi. Felly, mae ongl fi yn y triongl fan hyn mynd i fod yn pi dros 2 tynnu pi dros 3. Can bod hwn yr ongl bach na fyna. So, gallwn ni gael, mae'r ongl na fyna, ni alw yn theta. So, bydde theta fi fan hyn yn pi dros 2, sef yr ongl sgwar, tynnu y pi dros 3. Os chi'n gweithio hwnna mas, heb cyfrifiannau, wrth gwrs, chi'n rhoi allan y 6, so byddwn 3 pi dros 6, tynnu 2 pi
dros 6 sy'n mynd i fod yn 1 pi dros 6. Felly mae'r ongl yna fyna yn y triongl mewn pi dros 6. Mae hwnna'n rhywbeth ni'n gallu gweithio mas ar y dechrau, falle fydd yn ddefnyddiol wrth i ni gweithio pethau mas nawr. So, mae'r cwestiwn yn gofyn i gweithio mas arwynebedd y patio O, A, B, C, sef arwynebedd popeth, y triongl coch na, ac hefyd wedyn yr sector melyn. Mae yn dweud wrthyn ni bod ni 4 metr fel llun eich syth ar y top fyna, ond dyn ni ddim yn gwybod wrth gwrs beth yw unrhyw beth arall. Enghraifft, os ni'n gwybod beth yw'r radiws yr sector melyn. Felly gweithio mas arwynebedd y sector melyn, bydd rhaid fi cael y radiws, mae da fi'r ongl, sef pi dros 3. So mi eisiau gweithio mas y radiws o'r triongl coch. Nawr mae da fi ongl, fi newydd gweithio mas, sydd yn pi dros 6. Mae da fi un ochr sy'n 4, felly gallai gweithio mas y bellter o B yma yn y triongl. Felly os fi'n edrych just ar hwn fan hyn, fi'n wedi gweithio mas bod hwn yn pi dros 6. Nawr, mae ongl sgwâr da fi ar y top fyna, felly fi'n gallu defnyddio rheolau trigonometreg cyffredin i weithio hwn mas. So mae ongl fi fyna, so hwn yw'r ochr gyferbyn, neu opposite os chi moyn. Llawer chi eisiau yn gyfarwydd gyda soc o towa, so ni'n alw fe'n O fel cyferbyn fel opposite. Hwn byddai'r ochr gyfagos, a hwn byddai'r ochr hypotenuse wedyn sy'n gyferbyn yr ongl sgwâr. Felly, fi eisiau cyfrifo H, fi'n gwybod beth yw O, felly fi'n gwybod taw sin theta, wrth gwrs, yw O dros H. Felly sin o'r ongl o pi dros 6 fydd yn hafod i 4 dros, a ni'n alw hwn yn gan taw radiws fi yw e. Ni'n alw fe'n fel yna. Nawr i ail drefnu hwn, i gael y radiws, byddwn ni wedyn yn gwneud 4 rannu sin pi dros 6. A mae hwnna jyst yn gwaith trigonometreg tygau yn fyna. Na bydd rhaid i chi'n siŵr bod eich cyfrifiannau chi yn y mod radiannau, ac ni'n defnyddio ffwythiant trigonometreg fan hyn nawr gyda ongl yn hermau pi sydd yn mynd i fod mewn radians. Mae fe yn dod allan yn neis i fod yn 8 metr i chi fan hyn. Felly mae radiws fi yn 8 metr. Fi wedyn yn gallu gweithio mas beth yw arwynebedd sector fi. Felly fformula arwynebedd sector wrth gwrs yw hanner yr sgwâr theta. Felly y sector o BC bydde hwn, so ni'n ei lyfennu o BC. Then hanner lluosi 8 wedi sgwario lluosi pi dros 3. A oedd hwnna'n dod mas fel 32 pi dros 3, a ni'n adael e fel ffracsiwn sy'n hermau pi, metr sgwâr. Felly hwnna yw arwynebedd yr sector. Mae eisiau fi wedyn gweithio mas arwynebedd y triongl. Nawr i gael arwynebedd y triongl, gallwn ni defnyddio yr un byddwch chi wedi dysgu siŵr o fod nôl yn yr ysgol gynradd neu blwyddyn 7, sef sail lluosi uchder rannu gyda 2. Nawr, uchder, gan bod yn triongl sgwâr, uchder fi bydde'r 4, a y sail wedyn bydde yr ochr o A. Ond fi ddim yn gwybod hwnna ar hyn o bryd, ond fi yn gwybod y 2 ochr arall. Felly, gallwn ni ddefnyddio theorem Pythagoras nawr, eto, nôl i gwaith tygau fan hyn, i gyfrifo yr ochr o A, a wedyn fi'n gallu cyfrifo'r triongl o fyna yn eitha rhwydd. Felly, os wedyn ni fan hyn bod o A wedi sgwario, adio 4 wedi sgwario, yn hafod i 8 wedi sgwario. Felly bydde o A wedi sgwario yn hafod i 8 sgwar tynnu 4 sgwar. Felly o A wedi sgwario fydd 48. A i gael o A wedyn, byddwch chi'n cael ail israddio'r 48. Felly o A yn dod allan fel swrdd yn 4 ail isradd 3 metr. Felly arwynebedd y triongl o A B, byddwn ni'n defnyddio yr fformula old school,
7 os uchder rannu gyda 2. Yr sail felly bydde ein 4 ar isodd 3. Uchder ni bydde'r 4. A wedyn rannu gyda 2. A os chi'n cyfrifo hwnna, mae'n dod mas fel swrd yn 8 ail isodd 3 metr sgwar. Felly, ni gyd sy'n rôl i wneud yw i adio arwynebedd y triongl gyda arwynebedd yr sector i gael arwynebedd y siap llawn. Felly, arwynebedd o a by c bydde 32 pi dros 3 adio 8 ail isodd 3. A mae'n dod allan fel digolyn, felly byddwn ni'n cael 47.37 metr sgwar i 2 lle digol. Fyna wedyn ni. Felly, eto, llawer o waith hen rili fan hyn. Chi wedi defnyddio trig yn tygau, chi wedi Pythagoras yn tygau, chi wedi wneud arwynebedd triongl yn defnyddio dull hen ffasiwn yma, 7 os uchder rannu gyda 2, nôl yn cymryd chwedl 3. A wedyn ar ben hwnna, mae dyn ni arwynebedd sector. Wrth gwrs, y fformula newydd, ond lot o waith am newid i fformula ac ail drefnu yw lot o'r cwestiynau yma. Iawn te, dyma cwestiwn cyn bapur o haf 2024. A hwn bydd y cwestiwn olaf byddai'n neud gyda chi nawr. Felly, mae'r diagram is yn dangos bythodyn o dy c. Mae'r siap o a by yn sector cylch a chanol o ar radiws yr. Mae'r siap o dy c yn sector cylch ar un canol o. Mae'r hyd a dy yn 5 cm ac mae'r ongl a o by yn pi dros 5 radian. Mae'r arwynebedd y rhanbarth sydd wedi diwyllu a by c dy yn 13 pi dros 2. Felly, mae lot o wybodaeth fyna sydd ddim ar y diagram. Felly, mae 'da fi ongl fan hyn o pi dros 5 mewn fyna. Mae dy fi fan hyn fel radiws o a by. So, dim ond y sector gwyn sydd gyda'r radiws o yr. A wedyn mae bellter dy fi o 5 cm wedyn yn mynd o a i dy lawr fan hyn. Byddai'r un peth yr ochr arall wedyn yn by i c. Hefyd yn gweithio bod arwynebedd a by c dy, sef y bit sydd wedi lliwio yn 13 pi dros 2 cm sgwar. A ni'n gofio gweithio mas beth yw gwerth yr. Felly, creu mynegiadau eto fan hyn sydd angen yn y fi'n wneud. Fi'n gwybod, mae dy fi sector mawr fan hyn. Felly, mae sector mawr dy fi yn y melyn. A wedyn mae dy fi sector bach, na roi'n oren fan hyn, mewn fan hyn. Felly, os i fi wneud y sector mawr tynnu y sector bach, sori melyn tynnu'r un oren, mi gai 13 pi dros 2. Felly, mae'n just nodi hwnna lawr yn gyntaf. So, arwynebedd, dwi'n mynd mas. So, ni arwynebedd sector mawr, tynnu arwynebedd sector bach, mae'n hafal i 13 pi dros 2. Felly beth sydd eisiau fi wneud yw creu mynegiad ar gyfer y sector mawr, creu mynegiad ar gyfer y sector bach, a wedyn yr unig anhysbys sy'n dilefo dy fi yw yr. Felly dylen ni fod yn gallu cyfrifo yr, ail drefnu cyfrifo yr wedyn ni o'r hafaliad fi wedi sgwennu fan hyn. Felly, byddai'n edrych fel hyn. So, arwynebedd yn gyntaf o dy c bydde hanner, yr fi ar gyfer hwn, neu radiws fi, radiws fi ar gyfer hwn, bydde yr a'r 5. So, bydde fe'n yr adio 5 wedi sgwario, lluos i gyda yr un ongl bydde, so bydde'n pi dros 5. Na i ehangu hwn a symleiddio fe'n gyntaf. So, ni'n mynd i gael hanner,
Mae'n mynd i fod yn yr plus 5 chios i yr plus 5. Felly mae'n mynd i fod yn yr sgwar adio 10 yr adio 25 chios i pi dros 5. Nawr neu adael e fel yna, achos falle bydd pethau'n canslo wrth iddi am newid e mewn i'r hyfaliad nes i greu. So, arwynebedd o a by wedyn, sef y sector bach. Mae hwnna'n syml iawn, mae hwnna'n syml iawn hanner, yr sgwar, chios i pi dros 5. Sef yr ongl. So, hanner yr sgwar theta, wrth gwrs, yw hwn. So, yr un falle byddwch chi ddim yn siŵr o bydde hwn. So, hwnna yw radiws yr sector mawr. Os ydyn ni yr a'r 5 yn mynd o'r O i'r dy fyna. Felly, mae o dy c tynnu o a by yn hafel 13 pi dros 2. Felly, os ni'n sgwennu hwnna i lawr, fi'n mynd i gael hanner yr sgwar adio 10 ar adio 25 pi dros 5 tynnu hanner yr sgwar pi dros 5 yn hafel i 13 pi dros 2. Sawl peth yn canslo fan hyn. Mae gyda fi hanner ym mhob term, felly gallai'r hanner fynd. Mae gyda fi pi ym mhob term. Felly, ni'n rannu gyda pi a rannu gyda hanner, mae'n symleiddio hwn eitha lot yn syth i fi fyna. Felly, beth sy'r rôl dy fi wedyn yw yr sgwar adio 10 ar adio 25 wedi rannu gyda 5. Tynnu yr sgwar rannu gyda 5 yn hafel i 13. Gallwn ni nawr lluosi popeth gyda 5 sy'n mynd i gadael yr sgwar adio 10 ar adio 25 tynnu yr sgwar yn hafel i 65. Eto, yr sgwar tynnu yr sgwar yw dim byd. So nawr, mae bron na, mae fi 10 ar adio 25 yn hafel i 65. So fi tynnu 25 o'r ddau ochr. Fi'n mynd i gael 10 ar yn hafel i 40. Felly mae mynd i fod yn hafel i 4 centimetr. A dyna fe. Oedd yna rhan by i gael hefyd. Rhan by yn gofyn i fi am perimetr y siap i gyd. Nawr, i wneud hwn, bydda angen yr hyd yr arc. Rhan by yw i gyfrifo perimetr y rambal sydd wedi cael ei tywyllu. Felly, ni yn gwybod nawr beth yw gwerth so felly roi mewn fan hyn. Mae hwnna'n mynd i fod yn 4 centimetr, bydd yn 4 centimetr yr ochr arall, a mae 5 centimetr dy fi fan hyn. So beth sydd angen y fi i gael perimetr y dan sydd wedi tywyllu yw yr arc y sector mawr, sef y dyca, ac hefyd arc y sector bach. Felly, L ar gyfer y sector bach yn gyntaf. So fi'n gwybod hefyd taw yr ongl wrth gwrs yw pi dros 5. Felly, os fi'n neud y sector mawr, so sector mawr yn gyntaf, i gael dyca. So chi'n i gael L dyca mynd i fod yn theta, lluosi gyda wrth gwrs. So radiws y sector mawr bydde'n 9, a wedyn fi'n mynd i gael pi dros 5. Felly y sector mawr bydde'n 9 pi dros 5. A bydde hwnna'n centimetrau wedyn ni. Ar gyfer y sector bach, i gael aba, bydd angen gwneud L ar gyfer aba. Hwna wrth gwrs eto yw theta. So fan hyn, radiws fi bydde 4, lluosi gyda pi dros 5, sy'n mynd i fod yn 4 pi dros 5 centimetr. Felly perimetr fi ar gyfer, so felly aba yw 4 pi dros 5, dyca yw 9 pi dros 5. Felly i gael yr perimetr llawn, bydd eisiau fi wneud
adio reit rownd y siap. Felly adio 5 a adio 5. Felly perimetr fydd 9 pi dros 5 fel deca. Adio 4 pi dros 5 fel AB. Adio 5, adio 5. Nawr gellwch chi adael os ydych chi moyn fel 13 pi dros 5 adio 10. Ond os o'n i am newid mewn i digolyn, yr ateb bydde 18.17 i 2 lle degol. So 18.17 centimetr ganto pellter yw e. So 18.17 i ni'n cael ar gyfer perimetr y rhanbarth sydd wedi dywyllu fan hyn. Diolch yn fawr iawn am gwylio'r fideo yma ac am eich wrandawi ar chi. Gobeithio bydd y fideo yma wedi bod o ryw fath o gymorth i chi wrth i chi baratoi am eich arholiad Mathemateg Pur B. Cofiwch fynd i gwefan carlam.cymru/cy os ych chi am fwy o gymorth. Mae yna llawer o fideos yna ar draws pob math o bynciau lefel A tygau gwahanol. Hefyd, os ych chi yn defnyddio unrhyw gwefannau neu apiau cyfryngau cymdeithasol fel Facebook, X, Instagram a YouTube, mae Carlam.Cymru ac e-ysgol gyda llawer o bethau i fyny fyna hefyd, falle fydd o gymorth i chi. Felly, jyst newch chwiliad bach am e-ysgol neu Carlam Cymru a mi siŵr bydd mwy o adnoddau yn enwedig fideos ar gael fyna i chi ddefnyddio. Diolch yn fawr a mi siŵr na i weld chi mewn fideo arall cyn bo hir.